tabok jora update Koktwma norokni thani taboi phaikha I news ni engei joto kobang kok borok Tipra sa hunjaknai rok no naisingui tongmani Interlocutor 8 tarik salmari okeno sokhaine he hasteo honai swkang ni simi Bubagra saklaiwi romani haino naisinlaijak 8 tarik bofro ongsino honai tei aboni bakino naisinlaijak kobang kok borok no tei a Koktwmani bisingo rok kaisa haini hai updates phaibi sokhaibi khanrokni thani wasung taboi phaikha I news ni engei Tangsal 8 tarik को Interlocutor AK Mishra IPS officer sokhaine Bubagra sakha boni social media page ni simi Isheeri wo AK Mishra ano shahor kha Manipur hasteo belaike chacharara ur patelai tongmani bagwi arose ma suti langra sinai Manipur ni bebak asik ni party mengro kesang kha hingke Tripura hasteo highway malai phainai te aro bisingo Bubagra Teibw sakha swkang ni sajakhai phainai salsi eba 10 May ni salmari wo Bubagra malai nai Home Minister of India bai hinibo sakha